Maiyafua uggúare zulúm goríyaré, lenda goríyaré, zená goríyaré, ulanda gorí social mediat tulí diyé dé. Duniyair mazé ettiná dhoóñr hotá ar asé? Duniyair mazé ettinára zahél manúic ar táa foribó né, Feruanor uore no? Rohingya maiyafuaindor bútore gana goóiya yó failí. Rohingya maiyafuaindor bútore híroin yó failí. Toi uggúa ganar mazé zindigi bór thiañ hamar. Uggúa filimor mazé zindigi bór thiañ hamar. Híro adde híroin ókkolé. Óine? Tá Rohingya koumottú kiyólla dec loiti báfa forer báiyain? Noforibó. Hotá buzí faijjó né? Rohingya koum hoóde íba zompoti leidar. Mor báiyain buijjó né? Rohingya koum hoóde íba zompoti elómdar. Rohingya koum hoóde íba zompoti salak. Bekuf honíkka nái. Rohingya koum hoóde íba zompoti buzóinna. Buijjó né báiyain? Rohingya koum hoóde íba ezzonoré ezzone mana noforé, bekkúne dhoilla de tolla. Hotá nobuzó? Mor báiyain, bekkúne ekku dhoilla de hétolla ezzone ezzone manon to híyan gorá noforibó. Kiyólla? Tuñí yó mor dhoilla óile, mui yó tuáñr dhoilla óile, eçé mana kiyólla forer? Noforer. Hotá buijjó né? Toi oinno Rohingya koum hoóde íba bekkúne dhoilla de hétolla Rohingya koumottú leidar nolage. Hotá buijjó né mor báiyain? Kiyólla zompoti leidar de hétolla. Uggúa leidar manom híyan honó nolage, kiyólla zompoti leidar zargín te mani faribó. Hotá buijjó né? Rohingya koum hoóde íbattú leidar nolage, oinno koume leidar tulé de. Hotá buijjó né? Duniyair mazé oinno koum ókkole leidar tulé, añárár koume leidar mare. Hotá buijjó né? Kiyólla zompoti leidar de hétolla. Ki hoiyé de báiyain, oinno koume leidar tulé, añárár koume leidar mare. Zompoti leidar de hétolla. Hotá buijjó né? Oinno koume nizor zobinolla, nizor dinolla, gór, bari, doulot, kuthá, haní, bekkún góttiya cóhid ói zargói. Zobin eri noder. Hotá buijjó né? Oinno koume dec siné de, zobin siné de. Añárár koume duniyai mazé dec bekkínor hókumot sala de. Añárár gíne. Fura duniyai mazé zedún dec asé, edún mazé hókumot sala de hín óiye de añárár gín. Kiyólla? Fura duniyai dec añárár ói giyé goi. Hotá buijjó né báiyain? Oinno koume leidar tulibó, añárár koume leidar maribó. Oinno koume decólla juddó jihad gorédde kafer Yahudi Nasarar loi. Añárár koume juddó jihad gorédde koume koume WhatsApp gurubot óiti, kemot óiti, bana añáráttu juddó jihad eçé sói zargói, dec hoçé zargói añára hoiyó nofarí. Hotá buijjó niya, mor báiyain? Dec hoçé zargói añára hoiyó nofarí, koume koume juddó jihad gurubot, baade, zeçé zeçé así héçe héçe eriya, kemot, e juddó jihad añárar hínottú íkka zargói. Hotá buijjó né? Oinno koum moredde decólla. Añárar koum moredde nizor koumoré nize hótom goríbolla. Buijjó né? Añáráttu juddó jihad hín loi fúrai zargói. Hotá nobuzó báiyain? Añárar hálot héddur eri. Mor báiyain buijjó né? Rohingya koum, mor báiyain, Allaye Arakan Rohingya Salvation Army ibár usilaye dec yían Allattú rahám óiyaré héndilla dilé doón, buijjó né? Noóile Rohingya koum iín decór hara ura lof faití, rasta dó buzí zaiboi dé, hé durór thaim Rohingya koumottú aái zaiboi, áñçiyaré zaibolla rasta nofaibó dé. Buijjó né? Sáf buzí zaiboi goi dé, hé durór thaim aiccé. Dekó ottó foittó decór hálotoré, aijja eçé bóli, oçé bóli, héçe bóli, bekkúne WhatsAppot, YouTubeot, Facebookot bekkúne hoór báiyain. Buijjó né? Hoddúrot tokka má aigílam ói. Hondilla cúndoijja tundoijja híroin ókkol Rohingya koumottú uçí kec ticar gorí gorí gaa lari lari gana ókkol gaár. Buijjó né báiyain, cílfi ókkol uçí giyé goi. Ar báfa forer né Rohingya koumottú dec faitiya, dec loitiya. Miliyon miliyon, kuthi kuthi thiañ Rohingya koumottú góli zaiboi montú. Koum kuwalaiyaré zulúm gorédde iín. Arekkán hotá fúno sai báiyain, arekkán hotáre bekkúne báfo, gurufór mazé zedún báiyain asó, bekkúne báfa sinta goró, yá ekkán hotá. Bangladecór mazé nicóliti diyé Rohingyare. Hotá no buzó? Rohingyare nationality diye ek lombor hosúr har híyan onora, toi insáf táile, bisar táile buzíle onora buzí faribá. Nationality diye de hone Bangladeci, óine? Te Bangladece tarare Rohingyare nationality diye, manúic nationality de din ar Rohingya nái. Asé né? Hargis Rohingya hoilé no faribó ar. Buijjó né? Nationality loi félaiye tará Bangladecor boni giyé. Ói ki no? Toi híyar baade kemor máze tarare golai diyare Rohingya buli hoiyare, óine? Rohingya buli hoi kemor máze gura fuaindóre kidnap gorabar, mari félabar, haçi félabar, dórabar. Híyan hosúri har? Hosúri har? Mor báiyain, buzón né? Ín mouka hone diyé de, rasta hone kúli diyé de? Tuáñra tarare Rohingya buli nationality ó. Ar motto tará zaiyére kemor máze tuáñrar Bangladecor, toi Tarikur Rahman tuáñra Bangladecor máze ehón leader. Tarikur Rahman ehón leader, leader ói baade tuáñra Tarikur Rahmanore manor, añára Rohingya aiyére tuáñrar fiçó táikki de añárattú mana forer. Héen óile manor de leader íba. Toi ar hodún héçe tuáñra nationality diyó de Rohingya hodún, óine? Hín de hono Rohingya nái, tuáñra Bangladeci tori giyé de. Tuáñra hítarare Rohingyar leader banai dódde, amotto kemot loi zaiyére Rohingyar leader kualaito dódde, yián hon torika loi dódde, hon bisar loi dódde Bangladecor zati, Bangladec sorkar báiyain? Hargis manúic Rohingyar leader ói faribó? Hargis manúic Rohingyar leader boni faribó? Kiyólla tuáñra nationality di félaiyo. Tuáñra nationality diyo, tuáñra decóttu ói giyé goi. Toi tuáñra kemor máze amotto ítara leader buli hoi Rohingya kuala faira amotto leader gorí dór. Ar motto saade héçe zai zulum bekkín gora for. Ín hontará gora for de? Ó báiyain, zulum tuáñra goródde noó niki añáráre? Zulum añáráre hontará goródde báiyain? Tará goródde noó zulum? Duniyair máze añáráre Bormáye Moge haitté, dóijje, zená goijje, tará ekkoré mari félaiye ín goríyare, óine? Ar maiyafua uggúare zulum goríyare, lenda goríyare, zená goríyare, ulanda gorí social mediat tulí diyé de. Duniyair máze ettiná dhoóñr hotá ar asé? Duniyair máze ettinára zahel manúic ar táa foribó né, Feruanor uore noó? Feruane dó héndilla goijjé né, híyan toó añára no zaní, e zobana íbar hotá hé dur. Toi híyan toó no hoini bái, direct social media ma tuáñra lenda muda gorí maiyafua uggúare tulí dódde bidi bi gorí. Ende keén hotá dór lager bazi ókkol ín, onorá buzón né? Héttinaró zalem koum, héttinaró hórak koum duniya yíanot fitibir máze ar asé? Toi iín zulum hone gorá bade iín ítara bon no goródde, ítara rasta kúli diyé de noó ni. Tará decótte banai don bóle, Rohingyar ottú leader kualai faron bóle ítara. Endilla uggúa duniyair máze bisar asé bazi ókkol. Endilla uggúa duniyair máze hotá asé. Tuáñra decótte banaiyó, tará uñddo Rohingyar uzu gorí no faribó. Rohingya hoóde íba miskin, gorib, zulum aicé. Tuáñra e decótte boni giyó goi, tuáñra e decótte boni giyó goi, tuáñra nationality, tuáñrar ham tuáñra goríba. Tará loi tuáñra loi honó taaluk nái. Goródde óile tuáñrar uore mamela hóraf ói zaibói. Hotá iín hoó foribó né náki no foribó? Iya bóle, tará bóle héçe leader kualon, tonzim bóle Rohingya kualon, kintu nationality dide har Bangladecor nationality. Tará Bangladecótte boni giyé. Endilla uggúa duniyair uore bisar asé bazi ókkol. Endilla uggúa hotá asé duniyair máze, endilla bisar fúrai giyé de. Musolmanottú endilla bisar fúrai giyé de. Musolmanottú endilla dini ham fúrai giyé de duniya yíanot. Honó hálot ma honikka Bangalai no za, ore no za, Rohingyar bútore asóli Rohingya zibá asé, íba leader boni fare de. Tuáñra híbare no banai diba. Ar motto tuáñra guru sur, moru sur, nationality, michulity diyare, tuáñra Bangladeci maiyafuain, taiyafuain biya gora diyare, óine, héçe tuáñra decótte boni giyé goi, boni zaiyére híinore tuáñra kemor máze zulum gora dór, híinore tuáñra zaiyére kemor máze leader banai dór. Híinde tuáñra bazi ókkol duniyair máze ar zulum goittó rasta nái, fán gorí felor. Endilla uggúa bisar asé niki duniya yíanor máze? Mor báiyain, kessú buzí só sai yían. Hon kanunot, hon bisarot asé yían? Te nationality loi félaiye, Rohingyar honó hate kindare, honó bacgondó, honó leader hañsa usat zai no faribó, honó Rohingya dháke hate kindare zai no faribó, tará Bangladecótte boni giyé goi. Iya híin zulum gorá hone dedde, rasta hone diyé de, kúli hone diyé de, mouka hone diyé de, bol hone dedde, yían Rohingya koumoré bekuf banai zedúa, buijjó né? Rohingya koumoré bekuf banai diyé dé. Buijjó né? Mor báiyain. Bangladecór news ede Rohingyare keéngori lidar falaibo? Mor báiyain. Bangladecór news loiyaré Rohingyar manúic kidnap gorón, giya gorón, hín bekkún Bangladece, Bangladecór boni giyé dé no ni, hín Bangladece gorór fana giyé dé no ni, mor báiyain. Sol, gór foijje sol ó urer. Beci no, duniya yián Allaye banaiyé dé, insán Allaye banaiyé dé. Buijjó né? Aijja tuáñr hailla mor. Buijjó né? Aijja tuáñr hailla mor. Allaye aníbo din yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.